Curtis Strong yw hwn. Edrych am y bêl gynnar I Andy Owens. Hughes yn gweud yn dda, ond dyna peniad Ryan Edwards yn syth I Andy Owens! O, na chi gol campus I roi Airbus ar y blaen. Cam gymeriad Ryan Edwards, y bêl yn syth I Owens, ond yna'r blaenwr yn gwneud yn arbennig. Yr ergyd yn syth i'r gornel ucha. Mae o'n nawr I Baines, a chydig o le gan Ryan Edwards hefyd. Baines yn edrych am y croesiad. Mae Mendes yno! O, fe gymrodd ar bêl oddi ar dalcen Joe Phillips. Dau o chwaraewyr Aberystwyth yn aros amdani. Oeddech chi'n disgwyl yr bêl fynd I gefn y rhwyd, ond heibio'r nod ath I. Jenkins yn gweud yn wych. Williams. O, yn curo pam ar ati. Hyfryd gan Williams, a nawr mae'n 3-3. Joe Phillips. Thomas yn yr amddiffynwr. Phillips yn mynd heibio'r y tu allan! O, a honna'n fflachio heibio'r postyn. Nawr te, Jordan Evans. Hughes I mewn yn gadarn. Mae o'n rhy gadarn o rhywbeth. A nawr mae Jordan Evans yn rhydd. Jordan Evans I Airbus I mewn i'r cwrt bach. Y bêl ar draws! A'r cyffyrddiad lleia gan Jenkins yn gwneud yn siŵr nad oedd honna'n gol. Cyfle gorau Airbus efallai ers y gol. Tîm cartre sy'n cael y gorau'r frwydr hon tua gwaelodion y tabl ar hyn o bryd. Owens I Jordan Evans, nawr te, os na gyfle tu ôl I Jenkins, Jordan Evans I mewn, o, ddy'r amddiffynwr yn tynnu Chris dwedwch. Na, mae'r dyfarnwr. Evans yn dangos I gyflymdra, a chyfle da arall i'r tîm cartre. Tair munud sy'n weddill tan yr egwyl, cic gornel Jones yn cael ei chwipio mewn, Mendes I fyny, ac mae'n hwydo. Aberystwyth yn gyfartal, toc yn yr egwyl. Cic gornel hyfryd gan Jones, a Mendes yn dalach, yn gryfach, ac yn penio'r bêl I gefn yr hwyd. Mendes yn sgoriwr. Baines. Price wedi gwneud rhediad hyfryd tu ôl yr amddiffyn. Y croesiad ar ei cynnig cyntaf draws y gol. Thomason i'w rwyd I hun. O, bobl bach. 2 gol mewn ychydig funudau Aberystwyth, just cyn yr egwyl. Price a'r croesiad fel saith ar hyd y cwrt bach, a Thomason yn methu gwneud dim byd amdani, yn rhoi'r bêl I rwyd I hun. Vaz, Edwards eto. Jones. Phillips. Cyfle I redeg yn erbyn Thomason. Phillips yn croesi. Mendes I mewn erbyn ei hun! Mae'n 2-1 I Aberystwyth. Ail gol Mendes yn y gêm. O, ddi'n groesiad hyfryd I mewn, a Mendes yno ffenio hi'r gornel isa. Y bas Leptaws yn edrych am Owens. Jenkins di cael ei ddal iddi Dani. O, hwnna'n gic osmotyn dwedwch. Bobl bach. Wel, oedd hwnna'n drosedd gan Wes Baines ar Andy Owens. Mae Owens yn protestio I bod I, ac oedd hi'n edrych felly fi hefyd, mae rhaid I fi ddweud. Aberystwyth ar y blaen o 2-1. Angen gol ar Airbus. Ostrom gicio pwynt. O, Hooper, gwaith hyfryd. Y bas ar draws. Gwaith amddiffynol gwych gan Hughes. O, na ergyd grasboeth gan Hart yn cael ei harbed gan Conor Roberts. Ergyd dda gan Hart. Arbediad gwell gan Roberts. Mendes. Bron yn mynd trwy goesau Williams. Mendes yn dal I fynd o, mae'n tynnu Gris. Nawr te, mae'r amddiffynwr wedi gweld un cerdyn melyn yn barod. Mae hwn yn mynd I fod yn ail gerdyn melyn, a mae'n mynd o ddrwg I waith I Airbus. A gyda Jordan Evans wedi gadael oherwydd anaf a'r 3 eilydd wedi defnyddio. Mae Airbus yn mynd I orfod gorffen y gêm, a gyda 9-1. 6 munud yn weddill. Gic gornel at y canol! A mae'n 4edd gol I Aberystwyth. Adam Hughes yn ei sgorio hi. Airbus 1, Aberystwyth 4, ac Aberystwyth yn llawn heiddi'r 3 pwynt. Yna 4 yn y cwrt yn aros amdani, mae'r croesiad yn cael ei wiro. Hart yn gweud yn dda I ffengio hi'n glir. Edwards, o, dan lwyr reolaeth. Mae'n penderfynu ar gydio hefyd! Ac mae o dan y golwr I gefn yr hwyd. Ryan Edwards ar 5 I Aberystwyth, ac os bosib nawr mae hon fydd I buddigoliaeth gyntaf nhw'n y gyngrair ers mis Awst. Oedden ni eisiau 3 pwynt iddo, a'r rhaid I ni gael 3 pwynt, os da ni eisiau cystadlu amdano y 6 top. Oedden ni, o'n i'n meddwl oedden ni o dderchog iddo, nath ni basio bêl, o'na dempo i'r gêm. I fod yn onast, o'n i'n meddwl, oce, nath ni sgorio 5, bod dylai fod yn 8 neu 9, dweud I gwir.
Yeah, disappointing result, but mostly the performance. You know, I think last week we were great at Barry, the week before good at Newtown, and today we were not at the races. I couldn't name one player who's played well. Aberystwyth totally deserved it. A bit unlucky going down to 9 men, and keeper was injured, and then scored a couple, but end of the day, just not good enough. Any positives? No, not one.